Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Nebiyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve ba'd. Selamu aleykum, aziz seyirciler, aziz din qardaşlarım. Allahımıza çoq maqtavlar olsun ki, Allah Subhanahu ve Teala kim ona inandı, Allah Subhana Teala o insanı doğru yola qoyay. Selât ve selât ve selâmlar Peyğamberimizge olsun ki. Aziz din qardaşlarım, Allah Subhanahu ve Teala bizim Rabbimizdir. Allah Subhanahu ve Teala insannı yaratqan soñ insana yürek verdi. Ve yürek insanıñ bedeninde eñ müim organıdır. Allah subhanehu ve teala insanıñ yüregini o qadar yarattı, insanıñ yüregi filcan kibi. Bu filcan, insanıñ yüregi bu filcan kibi. Bu filcanıñ içinde iman tolsa, Allaha insandan, insanğa Allahtan ğayrı başqa, başqa bir kimse kerek degildir. Ve bu filcan imansız olsa, er bir olacaq ve olmaycaq şeyler bu filcana tola. Ve insanıñ yüregi de böyledir. İnsanıñ yüregi temiz olsa, insanıñ amelleri de temiz ola, doğru ola. Ve insanıñ yüregi kirlense, hap-qara olsa, insanıñ da amelleri, işleri de öyle oluy. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, İnsanıñ yürek, insanıñ bedenide bir etçik bar. Bu etçik tem-temiz, beyaz olsa, bütün da insanıñ bedeni, onıñ amelleri öyle de olur. Ve bu etçik qap-qara olsa, insanıñ amelleri de böyle olur. Ve soñ Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem dedi, Ve bu etçik, bu yürektir. Allah subhane ve teala insana doğru yolnı körsetmek içün Quran Kerimni yiberdi. Ve Allah subhane ve teala eñ güzel ve eñ yahşı adamnı insanlardan seçip peyğamber etti. Allah subhane ve teala bütün insanlarğa baqtı. Ve bu bütün insanlardan insanların arasından eñ güzel ve eñ temiz yürek tapıp, onı peyğamber etti. Ve peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem. Allah subhane ve teala insan, bütün insanlarğa emir etti, Quran Kerim boyunca yaşamaq ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem artından yol tutmaq. Ve qaysı insan başqa yol qıdırsa, bu yol insanı ateşke ketirir. Tekim Allah'ın yolu insanı cennetke alıp varır. Aziz din qardaşlarım! Allah subhana ve teala insanı yarattı, insanığa er şey berdi. Ve Allah subhana ve teala bili ki, insanların, insanın başına Allah öyle taqdir etti. İnsanın başına ve yahşılıq tüşecek bu hayatta, em de belâlar tüşecek. Lâkin Allah subhana ve teala bu belâlarnı bir sebepten insanğa vere, insanğa yibere. İnsanı sınamaq içün. Bu insan aqiqiy musulmandır ya da bu insan ikiyüzlüdir, ya da bu insan aslında Allaha inanmağan insandır. Allah subhanehu ve teala Quran Kerimde böyle dey, Fetevekkelû alallâhi in kuntum mu'minin. Siz müminler, iman etkenler olsañız ki, olsañız, Allaha tevekkül etiñiz. Tevekkülniñ manasıdır, bütün yüregiñ Allahnen bağlı olacaq ve er vaqıt Allaha sığınacañ ve Allaha iman eteceñ. Saña yahşılıq ya da belâlıq tüşse, Allaha inanacañ ve Allaha sığınacañ. Ve Alla subhane ve teala Quran Kerimde da dey, Ve men yetevekkel alâ-Allahi fehuve hasbuh. Kim Allaha tevekkül etse ki, Allaha sığınsa, bu insanğa yeter. Bunıñ manasıdır, ey insan, sen Allah, Allaha ihtiyacıñ olsa ki, ya da bir şeyge ihtiyacıñ olsa ki, tekim Allaha sığınıp ve Allaha tevekkül et. Ve bir şey isteseñ ki, tekim Allahtan sora. Bir kere Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem özüniñ askerlerinen çıqıp cenk etmege, olar, onıñ Peyğamberimizniñ askerleri az edi. Ve bir insan keldi olarğa ve dedi, Ey musulmanlar, anda müşrikler ve yahudiler toplaştılar, olar pek çoqlar, olardan qorqıñız. Alla subhane teala Quran Kerimde böyle dey, Ellezine qâle lehumun-nâsu innen-nâse qad cema'u lekum fahşevhum fezâdehum îmâna ve qâlu hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Bu müşrikler musulmanlarğa ayttılar, Ey musulmanlar, olardan qorquñız. Musulmanlar bu haberni eşitken soñ dediler, Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bizge Allah yeter ve Allah subhane ve teala ona kim inansa, Allah subhane ve teala bu insanı saqlay. Allah subhane ve teala insanlar, insanlarğa belalar vere. İnsanı kimer vaqıt nazarlar insanığa tüşey. Ve Alla subhane ve teala bu şeylernen insanı sınavlay. İnsan tekim Allaha inanacaqmı, tekim Allaha tevekkül yapacaqmı, ya da Allahnen beraber başqa şeylerge inanacaq ve başqa şeylerden yardım bekleycek. Bu başqa şeyler nedir o? Bu başqa şeyler insanğa, misal içün, köz tiydi, nazar tiydi ya da insanğa sihir yaptılar. Bu insan Quranı oqup, duayı oqup, Allahtan şifasını soracaqmı ya da öz özüne olmacaq şeylerni astıracaq? Ve bu olmacaq şeyler Bizim halqımızda ve başqa halqlar, halqalarda ve milletlerde cail sebepten olundılar. Bular közmunçaqlar. Bu, bular nazarlıqlar. İnsan kimer vaqıt öz-özüne, ona köz tiymesin dep, zarar tiymesin dep, nazar tiymesin dep insan öz-özüne kimer vaqıt közmunçaq asay. Ya da balası doğulsa, o balaya közmunçaqnı bağlay. Ya da kimer vaqıt insan öz özüniñ evinde olmacaq şeylerni asay, pıçaqlarnı asay, biberlerni asay, demirler asay. Ondan sorasañ ki, ne içün sen bunı astıñ, o dey, belâ ve zarardan bizi saqlasın dep. Lâkin bu İslâmda pek büyük günahtır ve bu İslâmda yasaqtır. Çünki Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste dedi, Kim öz-özüne assa köz munçağını da, ya da nazarlıqnı da, bu insan Allaha teşrik ketirdi. Teşrik ketirniñ manasıdır, bu insan eñ büyük, eñ büyük günahnı yaptı. Çünki Alla subhane ve teala Quran Kerimde böyle dey, İnnallaha la yağfiru en yuşraka bihi ve yağfiru ma dune zalike limen yeşa. Alla kim ona şirk, teşrik ketirdi, yani Allahtan ğayrı birsine ibadetlik, ibadet yaptı, ya da Allahtan ğayrı birsinde, birsinden dua etti, ya da Allahtan ğayrı birsine tevekkül etti, Alla subhane ve teala dey, Alla bu günahnı iç bir vaqıt insanğa afu etmez. Lâkin Alla subhane ve teala ondan az olğan günahlarnı afu eter. Misal içün, insan musulmandır. İnsan tekim Allaha ibadet ete. Lâkin, misal içün, bir gün keldi ona, imanı azlaştı ve bu insan bir günah yaptı. Misal içün, raqı içti ya da öşek ayttı. Bu günahlarnı Alla subhana teala insanğa özüniñ isteginen afu eter. Lâkin kim Allah'ın ögüne qıyamet kününde kelse, Allah'a teşrik ketirip, Allah de iç bir vaqıt oña bu günahnı Allah afu etmez. Ve bu balaban günahlardan, teşrikten, şirkten qorqmaq kerekmiz. Çünki Allah subhana Taalâ bütün peyğamberlerni yiberdi tek bu maqsadınen, insanlarğa doğru doğru yolnı körsetmek içün ve böyle günahlardan, qaysı günahlarda şirk var, olardan insanlarnı yasaq etmek. Misal içün, insan kimer vaqıt, biz ayttıq, özüne közmunçaq asay, ya da özüniñ balasına közmunçaq asay. Lâkin bu mesele tikaran tefekkür etsek ki, bu közmunçaq, bu plasmas ya da bu demir ya da bu alümiy ne de olsa da, bu insanğa yardım etip ola olurmı? Elbette, bir aqlı insan aytır, bu aslım şey maña fayda ketirmey. Fayda insanğa kim ketire? Tekim Alla subhanahu ve teala insanğa fayda fayda ketire. Tekim Alla subhanahu ve teala insana insanı insanıñ başına belâ tüşse de, köz tiyse de, tekim Alla subhanahu ve teala bu közüni ya da bu belâyı, bu zararını insandan alıp olur. Onıñ içün, aziz musulmanlar, biz musulman olıp, bizim Rabbimiz Allah olıp, bizim kitabımız Quran olıp, bizim Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve sellem olıp, biz bu şeylerden yasaq olmaya kerekmiz, vazgeçmeye kerekmiz, çünki bu şeyler bizge tekim zarar ketire. Bu şeyler insanğa aslında faydasını ketirmey. Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bir hadiste böyle dedi, Men taallaqa bi şeyin vukkile ileyh. Kim özüniñ yüregini bir şeynen ya da bir şeyge bağlasa, Alla subhana ve teala bu insanı bu bağılğan şeyge qaldıra. Misal içün, insan Köz tiymesin dep özün öz özüne nazarlıq astı, ya da köz munçağını astı, ya da evine bir şey astı ve bu şeyge inana. Dey, bu şey maña yardım ketire. Alla subhana teala bu insanı qaldıra. Alla subhana teala bu insanı bu şeyge qaldıra. Ve biz aqıllı insan olaraq bilemiz ki, Bu şey aslında fayda insanağa ketirmez. Ve Alla subhana teala, Alla köstermesin, Alla insanı bir saniyege qaldırsa ki, bu insan ğayıp olur. Peyğamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem Allaha dua etkende dey edi, Ey Allahım, meni bir saniyege Özüniñ rahmetten ve Özüniñ yardımından qaldırma. Bunıñ manasıdır, bizim epimizin Allaha ihtiyacımız var. Bizim bütün istegimizni Allah subhana ve teala tekim bizlerge o şeylerni verip olur. Onıñ içün biz bir şeyden qorqsaq ki, ya da bir şey istesek ki, tekim Allaha sığınıp, Allahtan yardımını yardımı beklecemiz. İnsan kimer vaqıt özüniñ eline qırmızı ip bağlay. Ve bu qırmızı ipni bağlağan soñ, insan belley bu ip insanğa yardımcı olur. Lâkin Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhi ve sellem bu şeylerni yasaq etti. Ve Peyğamberimiz bütün sahabiylerge aytqan edi, Kim öz öz qoluna bu şeyni assa ki, Allaha teşrik ketirdi. Kimer insan der ki, Bu şeyde nasi teşrik var, bu şeyde nasi günah var? Lâkin tüşünip baqmaya kerek. İnsanı zarardan, belâdan kim qurtara? İnsanğa yardımcı kim ola? Cevap, tekim Allahtır. Ya neçün sen Allahtan ğayrı bir şeyden yardım bekleysiñ, fayda bekleysiñ? İnsan kimer vaqıt bu şeylerni caillikten yapa. Kimer insanlar Allahtan o qadar uzaq olıp, cail, dinde cail olıp, insanlar kimer vaqıt öz-özüne ayetlerni asalar, Qurannı asalar. Lâkin insan bu şeylerni asqan soñ, İnsan belley, bu şey tek maña yardım ketirer. Bu qırmızı ip maña fayda ketirer. Közmunçaq ya da nazarlıq menden, menden bu zararnı alıp keter. Lâkin bu insan adalaşa. Bu insan buyun, büyük hata ete. Çünki insan bu şeyden aslında fayda duymaz. Peyğamberimiz Muhammed salâlâhu aleyhi ve sellem Mekkeye peyğamber, peyğamber oralaq, olaraq kelgen vaqıt, müşrik, müşrik, müşrikliklerde ve araplarda o vaqıt çoq putlar var edi. Ağaçtan, demirden, taşlardan. Ve bular bu şeylerge inanıp ve ibadet etip, bu şeylerge sığınıp, dua dua ete ediler. Lâkin Alla subhana Teala Peyğamberimizni yibergen soñ, Alla subhana Teala Quranda dey, Olar, bu putlar, bu ağaçlar, bu demirler, bu taşlar insanğa aslında fayda ketirmeyler. Çünki olar işitmeyler, olar öz-özüne fayda ketirip olamaylar. Olar insanğa fayda ketirip olamalar. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, İslâm tevhid dindir. Yani İslâmda tek kim? Allah var. İnsan bir ibadet etmeye istese ki, tek kim Allaha bu ibadetni yapacaq. İnsan bir faydayı özüne tiymesini istese ki, tekim Allahtan soracaq ve Allaha inanacaq. Allah subhanehu ve teala Quran Kerimde böyle dey, Ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî qarîbun ucîbu da'vete-dâ'i izâ de'ân. Allah dey, Menim qullarım, Ey Muhammed, senden men içün, menim aqqın, menim aqqım içün sorasalar, ayt, men yaqın, yaqındır. Men, kim menden, maña dua etse, men o, o insanğa cevapnı berem. Onıñ içün epimizge bilmeye kerekimiz, tevekkül ve dua, bu pek büyük ibadettir İslâm dininde. Ve bu ibadetlerni tek Allaha alıp varmaya kerekmiz. İnsan bir şeyge sığınmaya istese, tek Allaha sığınacaq. Bir şeyge iman etmege istese, tek Allaha iman etecek. Bir şeyden faydayı duymaya istese, tek Allahtan bekleycek bu şeylerni. Ve insanın yüregi Allah nen tolsa, imannen tolsa, bu insanğa iç bir kimse, iç bir kimse kerek, kerekmi olur. Lâkin insanıñ yüregi imansız olsa, boş olsa, bu yürek, bu yürek olmacaq şeylernen tola. İnsan başlay olmacaq şeylerge inanmağa. Közmunçaq özüne asay. Belley, bu közmunçaq insanğa fayda ketirir. Lâkin o bilmey, tek fayda tek Allaha, Allahtan ketire. Ve insan bu közmunçağa inansa, sığınsa ve ondan fayda beklese, Allah bu insanğa iç bir vaqıt yardım yapmaz ve insanı bu. Köz monçağına qaldırır. İnsan özüniñ evinde, mesal içün, Quran assa ya da başqa bir şey şeyler assa ve inansa, tekim bu maña fayda ketire, bu insan pek balaban günahkâr ola ve pek balaban günah ete. Mesele, dua taşmağa mülkünmi ya da yoq? Sahabelerin arasında eki laf çıqtı. Bazı bir sahabeler dediler, mülkün giymege, lâkin bir şartnen. İnsan özüne, özüniñ üstünde dua, dua kiyse ve o duada Allah'ın ayetleri yazılğansa, yazılğan olsa, insan sağınma, insan inanmağa kerek, Allah tekim Maña yardım ete, lâkin bu sebeptir, çünki bu Allah'ın kitabıdır. Başqa bazı sahabeler dediler, bu şey yasaqtır. Çünki insan bir devir, bir zaman keçse, insan birinci vaqıt inanacaq, tekim Allah maña fayda ketire. Ve bu dua tekim sebepçi oluy. Lâkin zamanlar keçken soñ, İnsan bu şeylerni unutur ve kelecek, kelecek adamlar ve insanlar bu dua, duayı nazarlıq kibi kiyecekler. Tekim bu duağa inanacaqlar. Şimdiki zamanda baqsaq ki, kim bu dualarnı kiye, nasıl niyetnen kiyeler bu dualarnı? Bazı bir insanlar deyler, men bu duayı taşıyırım, Lâkin men inanam ki, Alla subhana taalâ tek maña fayda ketirer ve meni zarardan saqlay. Lâkin bu dua, bu Allah'ın sözleri tekim sebepçi oluy. Lâkin bazı bir insanlar deyler ki, bu maña fayda ketire. Misal içün, balalar mekteplerini bitirgen soñ ya da universitetni bitirgen vaqıt, ekzamenlerni, imtihanlarnı alıp bereler. Bazı bir insanlar bu dualarnı giyeyler bir, bir maqsadınen. Bu dua maña imtihanlarda fayda ketirir. Lâkin bu pek balaban hatadır. Bu dua özü insanğa yardımcı olıp olamaz. Alla subhana ve teala tekim bu duanı, tekim yardımcı olıp olur. Soñ daa bir tarafı var. İnsanlar duanı kiygen vaqıt bu duanen ayaq yola kireler. Ve bu ihtiram ve ürmet degildir. Onıñ içün Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yasaq etti Quran Kerimnen ayaq yola kirmege. Lâkin insan bu dua, insan ayet, ayetlerni özü, özüne kiyse ki, ayaq yola kire. Ve bu şey, bu amel, bu iş ve bu amel ihtiramlıqtır. Yani ürmet Qurana bu şeynen, bu amelnen körsetmey. Onıñ içün bu şeylerden vazgeçmeye kerek. Lâkin insan dua kiyse ki, bir şey bilmeye kerek. Tekim Alla subhana teala insanğa yardımcı ola. Bu dua insanğa iç bir vaqıt fayda ketirmez. Lâkin köz munçaqlar, nazarlıqlar ya da qırmızı ipler ya da bazı başqa şeyler olarnı aslında giymege yasaqtır ve pek ve büyük günahtır İslâmda. Aziz din qardaşlarım! Öz-özümizin yüreklerimizi imannen toldurmaya kerekmiz. Bizim yüreklerimiz Allahnen tolsa, bizge Allahtan ğayrı bir şey kerekmey. Biz belâya tüşsek ki, tekim Allah bizlerge yardımcı olur. Biz bir fayda istesek ki, tekim Allah subhana teala bizlerge bu faydayı verip olur. Onıñ içün Tevekkül etseñiz, tekim Allaha tevekkül etiñiz. Bir şey isteseñiz, tekim Allahtan sorañız. Çünki Allah Quran-ı Kerimde dey, Ve qâle Rabbukum ud'ûni estecib lekum. Siziñ Rabbiñiz dedi, Menden sorañız ve men sizlerge vererim. Allahtan başqa ilâh yoqtır. Ve Alla Subhane Teala ebediydir. Onıñ içün, aziz din qardaşlarım, özümizniñ imanımıznı saqlamaq kerekmiz ve daa da çoqlaştırmaya kerekmiz. İnşallah, bizimki bugünki programmamız soñuna keldi ve kelecek, inşallah, programmamızlarda daa da bu meselelerni açıqlacamız. Biz şimdi Ramazan ayına yaqınlaşamız ve Ramazan ayına azırlanmaya kerekmiz. Men Allahtan sorayrım ki, bizlerni oraza tutqan insanlardan yapsın ki, ve bizlerniñ günahlarnı afu etsin ve bizlerge daa da çoq bereket bu hayatta ve kelecek hayatta versin ki. Siznen sağlıqlaşam. Selâm aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.